Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Spirit animal ndiyovuta kwambiri ndipo inalowa mwa anthu ochuluka ku dziko lapansi. Kwambiri anthu a mtundu wa chizungu chifukwa spirit animal inafikira m'mayiko aku azungu kale kwambiri, kuno kwakuda tili ochepa. Inaenda yoncho spirit animal inakhuza kwambiri azungu aku west. Kwambiri ndiyoletsedwa kapena siyofala ku Asia. Muzapeza kuti mtundu wa ku Asia tiyikamo ma Chinese ndikungoyikamo amwenye. Mukapeza kuti anthu amenewa saweta agalu kapena sakonda kukhala ndi zinyama. Koma anzathu aku west anafalikira kwambiri ndi kuweta ziweto, ndipo spirit animal inapanga addicted anthu amenewa. Ndi mtundu ochoka kwa mmodzi mwa ana a Nowa amene pamene amafalikira adayamba kulowerera nawo mu mchitidwe wa amalgamation. Amalgamation ndi mzimu, mchitidwe umene umaphatikiza munthu ndi chinyama kuti akapange chinthu chimodzi. Ndi kumene kudayambira kubadwa ma half human half animal ndi kwawo kwa azungu, ndipo ndi mtundu wa chizungu. Izi zinayamba chifukwa cha mtsikana wina mumbiri anangoyambira pa Dorothy Kennedy. Dorothy Kennedy anali oyambirira mumbiri ya chipembedzo cha Satana mu 1603 AD, kubweretsa mwana obadwa kuchoka ku chinyama mchipembedzo cha Satana anali Dorothy. Iyeyi kwawo kunali ku America. Chipembedzo cha Satana chidakondwera chitaona kuti kwayamba kubadwa anthu kapena kwapezeka mzimayi amene wamasuka kugona ndi zinyama nkutenga pathupi pa chinyama. Chikondwerero chidali chachikulu kwambiri mu ufumu wa Satana mzaka za 1603. Mchitidwe umenewu, mbiri imeneyi ndiyo khazikika m'mabuku a amalgamation, kaphatikiza wachinyama ndi munthu. Kuchokera nthawi imeneyi ziweto zinayamba kutulutsa chikondi chawo pa anthu, anthunso anayamba kutulutsa chikondi chawo pa zinyama. Mtsikana ameneyi Dorothy Kennedy sizinathere pomwepo ayi, adayambitsa kakalabu kamene ankakatcha kuti Kalabu Animals. The Kalabu Animals anayamba kumakapanga nawo zikondwerero, kumatenga agalu, kenako agalu anayamba kumapita ku beauty contest ya agalu, chisangalalo kusankha galu wabwino ndi uti. Zinayamba kukoka chikoka chakuti kagulu chama 1820 kunayamba kupezeka asungwana amene anayamba kupanga zikwati ndi agalu. Koma mu 1941 kunapezeka oyamba mtsikana wa chizunguso
kuchita banja ndi nyani. Ndipo mchitidwe tsopano kokwatirana ndi zinyama unayamba kufalikira, koma zonsezi zimapezeka ku mayiko azungu osati ku Asia. Choncho mchitidwe wachikondi chokonda kuweta agalu ndi addicted imene imachokera ku animal spirit. Amankonda mphaka, amankonda nyani, amatha kukatenga chinyama nkumaweta ndi kukhala nacho mu addicted, nkugwa nacho mchikondi. Chifukwa chake mukapeza kuti kuchokera nthawi imeneyi agalu anakhala abwenzi awanthu kufikira kuti chikondi chija chinachosa galu panja nkumuyika mnyumba. So mukampeza mzungu akukonda kuweta galu kapena kukonda agalu osati ngati achitetezo, koma ngati mbali imodzi ya zokondedwa zawo, ndi addicted imene ikuchokera ku animal spirit. Si chiweto chakungowetayi, koma mumakhala behind, kumakhala kuti ma demons akulumikizisa munthu ndi chinyama. Tsono kanayamba kumakhala ngati kaunyado mwachinsinsi, koma chili chikondi chapakati pa munthu ndi galu. Atapanga choncho Dorothy mu 1603 kunapezekanso kuti Smith Duncan anabweretsanso ripoti ku chipembedzo cha Satana ndi kubweretsa mwana amene anakaberekera ku mbuzi. Iyeyi kwawo kunali ku Netherland. Mchitidwe uso pano omakonda zinyama munjira ya chikondi choti azisewera nazo zizikhala mmakomo unakhala ofalikira. Mukaona azungu akukonda agalu, sikunkonda galu ngati mmene ndi zolinga zimene inu mungakondera. Pamakhala kuti pakati pawopa pali olumikizisa ma animal spirit, amatha kupanga transfer kulowa mwa munthu. The animal spirit ingachite transfer spirit ya munthu kulowa mwa galu. Ndiye pamakhala kuti pali kaukwati kachibisira kamene kamakayenda pakati pa zinyama ndi anthu. Ndi mzungu yekha amene amakuza chikondi chake pa chinyama, amatha kukonda kuweta njoka, nkuikonda kuposa chilichonse. Amatha kukonda kutenga njoka kutchire kuyika mnyumba, nkuiweta, nkuikonda, nkumagona naye pamphasa limodzi pa bedi, nkumayipangira chilichonse. Amatha kuyenda ulendo wautali, kukwera ndege, kupita kukafufuza ndi kukangoona chinyama dziko lina lache kwina kwake. Pali connection yaka animal kingdom imene imachita limodzi pophatikiza munthu ndi chinyama. Kumene tikupita ku Mulungu wanga tsopano ma half human half animal iniyo mukaona mbirimbiri. Zithunzi zina zimene timalandira ma social media mu zimakhala ngati kuti mwina ndi za artificial intelligence kapena ndi zongokonza anthu za fegi zongofoja. Mukapeza kuti ndi mchinyama kumasokonseku ndi munthu, koma kumbuyoku ndi mbuzi, galu kapena ng'ombe. Kumene mungakumane nazo zinyama ngati zimenezi za ma half human half spirit mchiremu zambirimbiri mukazipeza, zambirimbiri mukazipeza. Zimangozibisa pakati pa anthu kuti zisaonekere. Naye Mulungu amangotikondera. Koma ngakhale nkhalango zathumu muli ma half human half spirit amene ndiwoti ndankhanza atati akumane ndi anthu. Ndiye Mulungu amangopanga njira yotiteteza kuti zina mwa zimenezi tisamazione. Koma zonsezi zinachitika chifukwa cha spirit imene inachoka ku animal kingdom ndi kuzalumikizana ndi human kingdom, kuti akapange amalgamation, kuti pamenepo pakabuke animal spirit yokalamulira kukakhala ndi munthu ku dziko lapansi.
So mzungu ngosiyana ndi munthu. Ife anthu akuda kapena anthu ena ngati maiko aku Asia mukapeza kuti sakonda simungakapeze kawiri galu pa khomo la Chinese. Ndipo vuta kwambiri. Chinese imene achitira muja amadya ngakhale galu. Koma mukapeza kuti kuweta si favorite yawo kuweta zinyama. Ayi. Simukapeza mkazi wa China kwambiri mpaka na kukwatirana ndi galu si kawiri. Ndi apo. Ndipo akapezeka nthawi zina amatha kulandira chilango. Koma ndi kumaiko azungu kumene anakachita push bill 1979 ku bungo la United Nations kuti pakhale human rights, ufulu kuti munthu adzikwanisa kukwatirana ngakhale ndi chinyama. Ndipo bill imeneyi yakhala ikubwerezedwa maulendo pafupifupi 10 times kwa zaka 10 akukakamiza maiko a dziko lapansi kuti avomereze kuti munthu akhoza kumakwatirana ndi chinyama, ndipo pasamakhale kuti ndi mulandu. Tikunena pano maiko ali ndandanda yovomereza. Mukakayang'ana kumene kukuchokera lamulo lokuti mkazi akwatire mkazi nzache, mwamuna akwatire mwamuna nzache, act imene yoyo anayikaponso ufulu wokwatirana munthu ndi chinyama. Zonsezi amene amachita push ndi maiko aku West azungu. Ndi chifukwa chake maiko achisilamu kapena maiko aku Asia, more special asilamu paoka, sabisa amaneneratu kuti Satana ndi nzungu, shaitani ndi azungu. Amanena kuti na nzungu ndi makafiri, mtundu osaopa Mulungu, amanena azungu. Tikunena America, Germany, Russia kupita uko ndi anthu osaopa Mulungu. Ndipo ni makafiri, ni masatanist, ni mashaitani. Msilamu sanyengerera nkunyengerera komwe amaneneratu kuti na nzungu ndi shaitani. Chifukwa zinthu zoyipa zambiri zimene zaononga dziko lapansi zidachoka kwa azungu. Ndi amene mukapeze chemwali kuti anthu amenewa amaweta agalu. So mukampeza galu kumaganyu mukugwirako, anyanzanuwo mchipembezo ndatikitedi simungasunthe. Kutereku agaluwo amakonda kusiyana ndi inuyo. Kutereku ena amachosedwa ntchito akapezeka kuti sana samale bwino galu, ganyu zimatha. Amalolera kupha munthu ngati akufuna kupha galu wake. Chikondi cha zinyama kwambiri chili mwa azungu. Ndipo ndi chipembezo, ndipo ndi mizimu yochoka kwa Satana imene inalumikizisa munthu ndi chinyama. Tikunena pano sopano tili ndi ana ochuluka kafukufuku akuwuzani kuti anthu amene angobadwa zaka 25 zapitazi, ma half human half spirit, ofanana ndi zinyama aliko 4800 chinyama chake galu. Ongofanana ndi nyani kuti uku ndi munthu uku ndi nyama ali pakati 800 dziko lapansi. Onsewa kwa azungu. Mukudziwa kuti pakali pano akulimbikitsa maukwati ansomba ndi anthu kuti zizikwatirana. Ni nkhani zosausa komanso zovuta kufotokoza kwake. So msadabwe, samalani galuyo ngati mukufuna ganyu. Ngamanga zoti muzili mana nda agalu maganyu akulemba nimu kukana kusambisa galuyo yata ganyu zibwerani muzalime ku. Mwasamalira agalu achali nacho ndi chipembezo chimecho chosambisa ndi kuchapa agalu. Ama akonda agalu kusiyana ndi munthu. Nditu mulongo wanga. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso saiwala upanga subscribe. Sikomo. Mumaonela, okay, I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel